Обичам живота, живота ме обича. Обичам живота, живота ме обича. Обичам живота и живота ме обича. Обичам живота и живота ме обича. Обичам живота и живота ме обича. Обичам живота. Обичам живота. Обичам живота и живота ме обича. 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 Ах, обичам живота и живота ме обича. Обичам живота и живота ме обича. Обичам живота и живота ме обича. Обичам живота, живота ме обича. Обичам живота, живота ме обича. Обичам живота и живота ме обича. Обичам живота и живота ме обича. Обичам живота и живота ме обича. Обичам живота. Обичам живота. Обичам живота и живота ме обича. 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 Ах, обичам живота и живота ме обича. Обичам живота и живота ме обича. Обичам живота и живота ме обича. Обичам живота, живота ме обича. Обичам живота, живота ме обича. Обичам живота и живота ме обича. Обичам живота и живота ме обича. Обичам живота и живота ме обича. Обичам живота. Обичам живота. Обичам живота и живота ме обича. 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 Ах, обичам живота и живота ме обича. Обичам живота и живота ме обича. Обичам живота и живота ме обича. Обичам живота, живота ме обича. Обичам живота, живота ме обича.
obyčan života i života mého biča. Obyčam života i života mého biča. Obyčam života i života mého biča. Obyčam života, obyčam života. Obyčam života i života mého biča. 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 Ach, obyčam života i života mého biča. Obyčam života i života mého biča. Obyčam života i života mého biča.